Kama lah bini den. Ari paujan talua ka diarami nyo ndak ado. Anyo gantian se peran istrinyo tu lai. Nyo arami talua ko, sambia maaram nyo imbau jo bininyo. Ibo wak mandanga apak puyuah maimbau bini ko. Siang malam tu, lai pulang bininyo? Indak. Lah manateh talua, lah baraja lo, tabang anaknyo. Batanyo, "Pak, urang ado mama, Pak? Awak ma mama awak, Pak?" "Itulah nak, amang ilang ndak tantu rimbo, mati ndak tantu kubua, kama ka apa cari, saba se yo nak, apa kan lai." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayam goreng restoran Sinjai, panjang jambatan Suramadu, kalau lai jadwal sasuai, di Masjid Mabaul Ikhlas kito batamu. Alhamdulillah. Kita bersyukur kepada Allah, kalau kita lihat ke langit biru, ari paneh kilau mamanca, bayang taserak di udaro, jaleh sagalo puncak gunuang, kanai cahayo matoari. Awan bararak duo-duo, baserai kabuik nan sabondong, kabuik naiak gunuang lah tingga, manangih lakuak kapanasan. Sia nan tahu aratinyo? Itu urang kamatian bini. Ya kan? Kabuik naiak, gunuang lah tingga, manangih lakuak kapanasan. Lai dapek dek apak pantun urang kamatian bini? Bia den tunjuakan pagi ko. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang kampuang Rambatan, kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo badoakan. Cubolah dapek kamatian bini. Ya kan? Jadi Allah ko kayo, Pak. Ah, kecek kawan. Buya, iyo je. Rasulullah kamatian bini, Ibu Khadijah yang luar biasa itu, dibawo raun dek Allah ka ateh langik. Buya kamatian bini, nyo bawo dek Allah lah gaek ko wirid kama sajo pai. Itu ndak tabayang dek ambo. Atau mangko pantun ambo tadi, ayam goreng restoran Sinjai. Ambo dibawo mangaji ka Surabaya, taruih ka Madura. Salamo ko ambo bitu sia bantuak, alah jambatan Suramadu. Ambo bitu sia. Kiro ado masonyo dibawo dek urang Kebu Minang. Taruih ka Madura. A nan tapikia dek ambo tibo di jambatan, 7 kilo panjang jambatan tu, ndak ado restoran. Ndak ado masjid. Malah urang baranti di sinan kanai dando. Bafoto sajo sabanta, kanai dando. Ah, kalau di Indonesia, di tampek awak ko lai agak lapang pangana bupati. Lah bantuak sarok jambatan Kelok Sambilan tu, ah, nyo padia surang kali. Nah, ini. Jadi, kaum muslimin, sasudah hari rayo tahun dulu, sampai lo rayo tahun kini, ah, tu lah maniti se ambo seluruh Indonesia. Ndak tabayang, ambo. Ah, mungkin itu lo bujukan supayo jan tamanuang-manuang ambo di rumah kamatian bini ko. Hanyo bawo dek Allah. Ya kan? Ka diganti umua lah 71. Kalau dicari lo padusi umua 68, umua 67, tu lah banyak lo sakiknyo. Ya kan? Nan asam urek lah, darah tinggi, kolesterol, saraf terjepit, buto katarak, banyak. Nan ma ka nyo? Ambo cari, banyak kawan maadok-an, Pak. Anak-anak gadih, antah talampau piliah dulu, alun dapek suami sampai kini. Ado umuanyo 53, ado 54. Akok babini ambo jo itu, nyo manganduang di ambo, ambo mati. Ah, jadi bialah jo anak se ambo tingga. Lai sehat se apak-apak, ibu-ibu? Alhamdulillah, ambo sanang bana ati ambo mandanga Imam Bakri mangaji. Manggabak-gabak aia mato ambo. Itulah kalau urang pandai mambaco Al-Quran, dan kito mandanga khusyuk, dan kito tahu arati ayat nan nyo baco tadi. Ya kan? Maka tergugahlah yang di dalam ini. Semoga semua anak-anak ambo nan mudo-mudo, kamanakan-kamanakan ambo yang masih dinas di Kanwil ini, bekerjalah dengan disiplin. Kenapa? Disiplin itu ajaran agama, bukan takut karena atasan. Iya kan? Karena kita dimonitor oleh Allah. Berapa luasnya alam semesta ini, Allah menyampaikan kepada kita agar kita yakin, "ولا يؤوده حفظهما وهو العلي." Jadi kita ndak terlepas dari pengawasan Allah. Maka ayat yang dibaca imam tadi, kaum muslimin, kita jadikanlah landasan untuk terus berbuat yang terbaik. Ndak salah ambo bahaso Piamannyo, the best of the best. Bahaso Piaman. Lai pulang kampuang nan indak di Padang kampuang, lai pulang kampuang ibu-ibu, bapak-bapak? Abang ko pulang ka kampuang, batanyo ambo ciek. Iya kan? Karena kita orang Minang. Urang Minang tu ndak marantau Cino doh, Pak. Sakali-sakali nyo pulang nyo. Ka langik tabanglah bangau, raoknyo ka tanah juo, rasuak jan lupo jo jariau, tonggak takana jo sandinyo. Kalau tonggak lah lupo jo sandi, alamaik rasuak ka patah. Kalau rasuak patah, jariau lapuak. Kalau jariau lapuak, paran jatuah. Paran jatuah, kasau tangga. Kasau tangga, lae caia. Lae caia, atok ndak bisa dipasang. Jadi, bara nan ka kayo awak di rantau, ka mulia kito di rantau, nan kampuang dijalang juo. Mudah-mudahan kepulangan bersinerginya orang ranah dan orang rantau setelah pulang kampung, maka terbangunlah ukhuwah Islamiyah di antara kita yang telah disebutkan oleh Bapak Kanwil tadi, setidak-tidaknya tiga. Yang pertama, kita mohon kepada Allah. Walaupun sebagian kita membaca minal aidin wal faizin. Tapi Buya Suyuti Khattab mengajar saya di kantor dulu, lebih baik kita baca, "Taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim." Sebab kita yang sebenarnya ndak tahu apakah kita memang telah menang atau tidak. Jadi kita mohon, terimalah ya Allah, dari kami, dari kamu, dan dari semua kami ini, ya Allah ya Karim, terimalah amal kami. Itu permohonan kita kan. Mudah-mudahan diterima oleh Allah. Amin. Bapak-bapak dan ibu-ibu, meraih kemenangan itu banyak orang berhasil. Mempertahankan kemenangan itu yang sulit. Iya kan? Apak-apak, ibu-ibu, selain dari pulang kampuang, ka ma lah pai bajalan sudah rayo, balun lai yo. Karano masuak kantua aja, sabab awak batugas. Awak lapeh ko dari tugas, Pak, setelah pensiun sarupo ambo ko. Ado urang nan malang, lapeh mangaji ko, ko amuah awak sajo nyo. Tapi ambo raso, kalau ndak amuah ambo pai diundang urang, badoso ambo. Bab itu nyo arok bana. Itu pantunnyo dibaco dek Pak Elmi tadi. Atau tandonyo daerah kutub, matoari batambah tarang, walaupun alah maliek YouTube, ati batamu mangko sanang. Ya kan? Nyo rakam di utak ambo pantun Pak Elmi tu. Baiko malam ambo jua lo pantun. Di ma Ustaz mangaji baiko malam? Di Simawang. Kecamatan Rambatan, Kabupaten Tanah Datar. Berikut. Insya Allah kalau ambo lai ndak mati. Ya. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat. Nah, jadi ambo lupo tadi, nan ambo hormati Bapak Elmi, Bapak Edi Oktaviandi. Dek nyo lah Kamenag, bapak lah ambo yo. Kok indak bawaang se ambo kini. Baru tu, ambo dipanggia dulu dek ayahnyo jo amaknyo mangaji ka Kubu. Ah, baliau karajo lo di MKL. Ah, tu nyo baco Quran taruih. Baru ka masuak sanawiyah. Bara hebatnyo anak ambo tu. Iya kan? Kini lah jadi Kamenag Kota Padang. Alhamdulillah. Mudahan jadi Kanwil. Amin. Ambo doakan. Sabab gadang batuka, pusako basiliah. Nan tahu ambo dulu, alah bakarajo ambo di Indaruang, atau Pak Fauzan. Sudah tu Pak Dalimi Abdullah, sudah tu Pak Darwas, sudah tu sia lai? Nah, sampai Pak Endri. Nah, tu diganti lo di Pak Elmi, besok Edi Oktaviandi lah, amin. Jan bingik nan lain dak? Sabab nyo anak ambo. Kemudian yang kedua, Idul Fitrah itu, kalau memang kita dikembalikan kepada fitrah oleh Allah, kita telah berbagi. Pertama, kalau saya sangat bersyukur dulu, Pak, perkara berbagi ini, PT Semen Padang paling dahulu mensosialisasikan kepada karyawan gaji dipotong untuk, ah, tu. Pusri jo kami baraja, Telkom jo kami baraja. Alhamdulillah, sekarang masih jalan seperti. Ah, itu awak ndak bapikia lai. Nah, ini yang sampai haulnya dan sampai nisabnya. Ya kan? Ah, kemudian yang lain dari itu, ada wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah itu menyuruh kita bukan semua harta kita, sebahagian saja. Berapa kamu mampu? Kapan itu? Qabla ayya'tiya ahadakumul maut. Sabalun datang kematian. Mungkin ini sudah kita lakukan pula. Sebab yang sangat malang sekali nasib manusia ini, Pak. Lah tibo malaikat maut, nyo ka basadakah. Ado urang model itu, Ustaz? Banyak. Kalau ndak banyak, ndak nyo buek dek Allah ayat tu. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Lah tibo malaikat maut, baru kalera tu nak bainfak. Kok ditunda kamatian ambo baa, ya Allah? Kok sabulan, 2 bulan, satahun, 2 tahun, ka manga waang, kecek Allah. Semua harta saya akan saya infakkan lagi. Ndak sebagian, semuanya. Apakah Allah mau? Ternyata kita baca ayat di bawah, ndak mau Allah, Pak. Apa kata Allah? "Wa lan yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha, wallahu khabirum." Mungkin kalau diterjemahkan menurut terjemahan, itu artinya indah. Tapi "wallahu khabirum bima ta'malun" tu, kalau dipindah ke bahasa Indonesia, ke bahasa Minang, kasarnya. Saya di atas sudah menyuruhmu sebelumnya berinfak ini sebelum mati. Sekarang kamu hampir mati, malaikat maut udah datang, udah saya perintahkan. Kamu ingin berinfak. Kalau ajal telah sampai, ndak bisa lagi, kata Allah. "Wallahu khabirum bima ta'malun." Allah sangat teliti dan mengetahui bagaimana pekerjaanmu. Kalau dipindahan ka bahaso Minang, aden tahu nai isi ati ang sampilik kariang sabananyo. Kalau den iduik ang baliak, den agiah waang wakatu agak 2 tahun, parangai buruak ang tu babaliak-baliak. Sabab lah tabiaso dek ang sarupo itu, cek. Kini mati se lah ang lai, kecek Allah. Ha, tu. Ha, ini wallahu khabirum. Mungkin kita ndak ada yang seperti itu. Tetaplah berkesinambungan kita berinfak ini. Karena Allah juga tidak memutuskan rezeki kita sebelum kita mati. Ambo pensiun ambo 2 juta nyo, Pak, tapi ambo kalua nyo infak. Nyo ganti dek Allah baliak. Ako hari rayo halal bihalal ko, bara ko lah nyo agiah di Kanwil amplop. Sabab pagi tadi kaum muslimin lah kito panciang. Ya kan? Nan namonyo kito diagiah rasaki dek Allah baliak tu, Pak. Ya kan? Itu dipanciang. Mangaja ayam kampuang tu diumpan jo milukuik, Pak. Ndak amuah dikaja doh. Kalau dikaja, mangalabuangnyo. Ah, diumpan jo milukuik, ko indak jo atah. Ah, diresek se dadonyo tu lah. Dabiah lah. Begitu ingin kita diganti oleh Allah. Apa yang kita infakkan itu akan diganti bukan saja pahala, tapi juga harta itu. Ambo rasoan, Pak, para jamaah, baso memang kaum muslimin harus batambah yakin awak. Rasaki ko ndak tasabab awak karajo dapek doh, Pak. Caliaklah dek Apak, nanti lah pansiun Apak, rasaki tatap ado sabalun mati. Ambo kalau ambo ungguakan amplop mangaji ko lah labiah sajak viral ko. Antah bara kali gaji ambo sahari. Sabananyo kok babini ambo ndak baa. Ya kan? Ha. Ndak ka kecewa ge urang rumah. Iyo, Pak. Iyo. Anak lah balaki sadonyo, cucu lah 11. Baju ndak ado mambali doh, Pak. Iyo kan? Mangaji ka Kalimantan tu, duo pasang nyo agiah urang baju. Baukua tu baju ko, anu ko, batiak Kalimantan. Jaiknyo sarupo Pak Kanwil ko. Jaik dobel tu. Ya kan, itu lo mode kini. Urang ko kan katuruik-turuik mode sado. Caliak baju urang deko dibuek lo dak, gitu. Memang itu manusia maniru ka nan baiak, ndak baa. Nah. Ya kan? Kemudian yang ketiga, seperti sekarang ini, bapak-bapak, kenapa diadakan juga silaturahim halal bihalal ko? Ndak mungkin awak batamu dari rumah ke rumah. Ya kan? Ado awak nan urang Solok, ado nan urang Kerinci, ya kan? Ado kito urang Bukittinggi, ndak basobok awak doh. Walaupun sama-sama tinggal di perumnas yang sama, komplek itu. Komplek Perumnas tu, Pak, kalau hari rayo bantuak diarak garudo. Bab itu ndak ado urang sinan lai. Urang pulang kan? Ah, suasana yang seperti ini kita pergunakan. Nah, silaturahim itu bisa lancar, Pak, kalau di rumah sudah kita mulai. Kalau ayat dari diri sendiri dulu, ibda binaf, sudah tu alai. Allah manyuruah kito mamulai di kaluarga. "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Kalau kito kacau barumah tanggo, Bu, lain lah bisa awak maatur nan labiah gadang dari itu. Saya khawatir ndak mungkin bisa. Di rumah tangga kacau ka pai karajo tu panik tu mah. Ah, maka dari rumah. Jadi, bapak-bapak, kalau ado istri apak mantiak bacilalek di bibia, bijak, co peluru Rambo muncuangnyo, aniang se apak. Kan ado padusi ko nan sarupo itu, tak, tak, tak. Ndak tapiliah-piliah muncuangnyo tu ka awak tu. Iya kan? Ah, ambo dulu aniang se ambo tu, aniang. Iya kan? Ah, lah ado cucu lahia, cek, ambo dukuang cucu ko ka laman. Oh, itu se. Biko sore, biko mungkin ibu ko lah tanang atinyo baliak, lah stabil. Anyo iruik-iruik lekak. Dak, mawan se den nyo dak. Lah talonsong se muncuang den ka uda cako. Ha. Sampai anak limo. Ha. Kalau pambangih lo ambo tingga ninyo. Iya kan? Atau ndak jadi anak limo dah. Baa ka malawan ibu almarhumah tu, inyo anak mamak lo. Atau pacah ciek, pacah duo, ah. Jadi, mulailah silaturahim kito suami istri. Kalau ndak salasai silaturahim kito suami istri, Bu, ya kan? Ndak bisa kito maurus nan labiah gadang dari itu. Mungkin ibu apak lah acok mandanga di YouTube, ya kan? Nan ambo curitoan, curito puyuah. Puyuah ko nan baparangai nan padusi, Pak. Batino kecek urang awak. Itu nan baparangai. Ya kan? Ambo tanyo ibu-ibu lu, lah mancaliak buruang puyuah? Panjang ikuanyo atau singkek? Badannyo gadang atau ketek? Jarinyo tigo atau ampek? Ha, jari puyuah tigonyo, Bu. Ambo yakin kalau puyuah tu bajari ampek, pastinyo mambuek sarang di batang kayu. Baa kok ndak di batang kayu, nyo kan buruang mah, Ustaz, pandai tabang. Enggok di batang kayu tu harus mancakam tu. Tabang manumpu, enggok mancakam. Baa ka mancakam, jangkia ndak ado di lakang. Ah, tu ko dalam samaknyo mambuek sarang. Iya kan? Ya Allah, bahagiakanlah kami suami isteri, ya Allah, kecek nan jantan. Bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah, lah mati si kami bapisah. Kiro doa puyuah jantan ko, Pak, nyo uji dek Allah. Ndak nyo kabulkan dek Allah doh. Bah tu, lah sudah bininyo batalua tujuah, nyo lari sajo. Lah itu sakecek puyuah jantan ko di pamatang tingga sorang. Kama lah bini den. Ari paujan talua ka diarami nyo ndak ado. Anyo gantian se peran istrinyo tu lai. Nyo arami talua ko, sambia maaram nyo imbau jo bininyo. Ibo wak mandanga apak puyuah maimbau bini ko. Siang malam tu, lai pulang bininyo? Indak. Lah manateh talua, lah baraja lo, tabang anaknyo. Batanyo, "Pak, urang ado mama, Pak? Awak ma mama awak, Pak?" "Itulah nak, amang ilang ndak tantu rimbo, mati ndak tantu kubua, kama ka apa cari, saba sajo nak, apa kan lai." Ndak ibo ibu mandanga ratok apak puyuah tu? Ya kan? Jan ibu tiru parangai induak puyuah tu ndak? Kamanyo Pak Ustaz, mancari laki lo ciek lai iyo gata. Lah ado laki di rumahnyo, laki lo ciek lai. Kalau pagawai Kemenag model itu tu, mati se lah lai. Buruak kandainyo awak dari pagawai lain, kalau awak urang agamo ko mambuek parangai. Ya kan? Nah. Abih ko lah balaki lo jo puyuah jantan ciek lai, anyo tingga lo puyuah tu. Nyo pai lo malala ciek lai. Tingga laki ko jo talua, maaram lo lah puyuah jantan ko. Itu se nasib puyuah jantan, Pak. Jadi kalau bunyinyo, mm, mm, tu puyuah jantan. Kalau puyuah batino bunyi saketek se. Cer. Cer, cer. Tapi laki banyak. Pak, kalau ado Pak manabik-nabik paluah, basiang ladang coklat, lado, kan? Iya kan? Basuo dek Pak puyuah batino tu, dabiah se lah. Panggang dagiang. Nyo gilo laki panjang lah. Ya kan? Nah, ini. Jadi silaturahmi harus kita mulai di rumah. Kalau kito saiyo sakato, sakacak sagamak, saayun sapakuak, sapiliah satariak, suami istri, anak-anak kita akan kagum dengan kita. Ya Allah, alangkah rukunnya mama dan papa kami ini. Ya Allah, seperti itulah kami nanti. Maka tumbuhlah di rumah tangga itu rumah tangga yang agamis. Suami yang taat, istri yang salehat. Ya kan? Maka terbentuklah sesuatu keharmonisan. Pasti di rumah tu, nyo hiasi rumahnyo bukan dengan perabot yang indah. Nawwiru buyutakum bis salati wa tilawatil. Hidupkanlah cahaya di rumah tanggamu dengan salat sunat dan baca Quran. Bangko salat sunat, salat wajib harus ke masjid. Ya kan? Itulah tiga pokok yang disampaikan Pak Kanwil tadi. Mudah-mudahan kita fitrah dan kita telah berbagi sampai ke zakat fitrah dan kita sekarang bersilaturahmi. Ah, jangan ini kembali kita retakkan. Kalau retak lalu angin, sudah tu nyo pacah, sudah pacah hancur berderai. Itu garam labiah samba ndak lamak, arang tandeh basi binaso, talambek mangadang lambiak matah, suruik ka barehnyo tak namuah. Maka amalan kita sia-sia. Sakali ambo dibawo dek majelis taklim Agam, Pak, wirid wisata. Iya kan? Tujuannyo ka Pantai Gandoriah. Iya kan? Ah, basoboklah kawan ambo sekolah maso di pesantren sinan. "Tuak," je, "yo. Pai mancaliak baruak bacamin lah," je. Iya kan? "Di ma baruak bacamin?" Sinan lah, caliak Datuak ko, je. Rupo dididik lo dek urang baruak bacamin ko, Pak, manyeo lo mancaliak. Masiang-masiang awak 5.000. Pandai nyo bacamin, Ustaz? Pandai. Ha. Cuma timbua sakali pangana ambo, batanyo ambo ka urang maliaro baruak tu. "Lah bara taun baruak ko pandai camin, Pak?" "Kalau agak 10 taun alah." Lai ado parubahannyo sudah tu. Mangko galak. Ya kan? Andaknyo sudah tu baruak bacamin tu, kalau ado parubahan ka nan elok, tu painyo ka tukang jaik. "Ah, ka baruak, ko ka maukua baju gak sapasang lah dah." Bab itu je, tu batuka pangana je. Ndak batuka doh dah. Buliah sopan ambo, walaupun ambo baruak dah. Mamanjek karambia satinggi tu ah. Batilanjang se nampak aurat ambo. Malu ambo. Kini urang banyak manonton di bawah di Pantai Gondoriah. Jadi kalau lah babaju ambo kan aman. Alai ado pangana baruak cam tu? Ndak ado. Kalau ndak ado parubahan karajo nan ka baiak tu sudah ko, ah, tu samo sajo baruak. Ah, tadi berlomba untuk telat. Ambo kicek Pak Kanwil ko, ambo simak sajo. Nyo berlomba-lombalah kepada kebaikan. Ambo 20 taun nan lalu, Pak, ka baraja ambo alah pandai jo jadi mubalig. Ado Buya Syukron Makmun. Itu ambo simak hadisnyo. A bunyi hadisnyo tu, ambo ndak tahu sia perawinyo. Cuma ambo simak, ambo salin. Beliau ndak lo mambaco itu di kaset mah, di kaset tip. Apa kata beliau? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yaumuhu khairan min amsihi fahuwa rabihun." Siapa yang hari sekarangnya ibadahnya keluar, kualitas kerjanya lebih baik dari hari yang berlalu, itulah orang menang. "Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi." Sia nan samo sajo ibadahnyo, kualitas karajonyo jo nan dahulu, itu urang rugi. Khasirun, fahuwa khasirun. Ada yang berbahaya. "Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi fahuwa halikun." Orang yang lebih buruk hasil kerjanya, ibadahnya menurun dari masa yang berlalu, fahuwa halikun, tu urang cilako. Ha, jadi ado tigo opsi sinan. Tantu sajo, kalau utak awak lai bapikia baiak, tu kito ingin rabihun. Ado ndak kito nan ingin kalah? Indak. Urang bajudi se ingin jo manang. Ya kan? Ndak ada kita yang ingin kalah. Rugi juga ndak ingin kita. Apalagi celaka. Ya kan? Jadi tingkatkanlah kinerja kita. Bapak-bapak, kalau lai maningkek karajo awak ko, Pak, ambo masuak dari tukang angkek dulu, Pak. Di Indaruang tu, bangko itu ijazah STM ndak ado. Jadi ambo dek lah lamo wirid ko, anak IAIN kan banyak jadi garin tu. Lah sudahnyo diwisuda, "Pak, tolong cek, Pak." "Manga?" "Ambo masuakan lamaran ka Indaruang ko." Ah, tu apak sipakan ketek. "Ndak ado PT Semen Padang manarimo sarjana IAIN tu, cek. Apak bangko bisa masuak, cek." Tapaso ambo curito lai. Ambo masuak ndak pakai ijazah doh, nak, karano ndak paralu. Karano mangkek simin, mangkek singin ba, Pak. Ka Bukiktinggi mali sanjai, ka Padang Panjang mali lobak, ka pai lai takah pagawai, tibo di gudang muek garobak, cek. Semen dari Indaruang tu, Pak, angkek, iyo nyo jo lori ka Bukik Putuih. Tarago kapa sabalun tibo disusun di gudang dulu. Dari lori tu dibongka, disusun di gudang. Bara banyaknyo tu, Pak, masiang-masiang awak salamo 8 jam, 800 karuang. Malakik ari katigo dari jam 7. Aba kaadaan apak sudah karajo tu, ndak muah lie di bawah mengong tu. Jo badan-badan ni buta. Tapi karena tabah dan sabar, sabab awak karajo ko samo jo naiak janjang, naiak dari bawah. Kalau dilompek isi kateh, cabiak karampang sarawa. Ya. Nah, akhirnya lori dihabiskan, Pak Azwar Anas berhasil melobi Pak D, Pak Suharto, tabirik, tabuek pabirik satu, pabirik duo, namonyo Indaruang duo jo Indaruang tigo. Ristawardi lah dapek keciprakan. Disuruah training pindah ka pabrik. Tapi dek ijazah STM ndak ado jo, indak jo manggarik tu, Pak. Di ma karajo? Di general service. Kalau bahaso Inggrisnyo kan rancak tu. Bahaso awaknyo tu tukang campakan saro. Pangkeknyo helper. Pembantu. Pindah ka maintenance. Kan rancak tu. Manga sinan manuka minyak kumuah. Tapi saya lalui saja. Kenapa? Saya sudah beranak, beristri. Dan PT Semen Padang tidak pernah gajinyo tu nan talambek. Ha, gadang ati ciek lai dapek lo jasprod, jasa produksi. Tu uang cuti diagiah, lebaran diagiah. Ha, tu, Pak. Akhirnya, kaum muslimin, ambo baraja jadi mubalig, takana no dek ambo tu, si Abu Nawas namonyo, talah pensiun kini, entah, Pak, di Kemenag ko. Ha, nyo Yeyen saritu baru. Inyo KKN ka Bukik Putuih. Iya kan? Ha. Da, ko Uda babakat bacaramah ko Da. Masuak nah lah kader, cek. Kama, cek? Ka dewan masjid, bia ambo antaan. Nyo antaan ambo dek anak KKN. Ya kan? Ha, ambo ikuti training mubalig tu 9 bulan. Dapek sertifikatnyo, ketuanyo Pak Mawardi Nasution almarhum. Kembali kami menerima sertifikat tu, tu tapacah aia mato ambo. Ah, kecek Pak Mawardi. Sekarang sertifikat sudah di tangan ananda, mubalig muda. Tapi sertifikat ini tidak akan laku anda bawa turun masuk kantor menjadi pegawai negeri. Tapi hari ini anda sudah resmi menjadi pegawai Allah. Ya kan? Kironyo itu karajo ambo sampai kini. Barantinyo mati se ko nyo lek, caliak lah. Bang, ko ndak badakwah, sari lah mati je. Ini. Ya kan? Adek ambo pandai mangaji-ngaji ko dipindahan ka kantua, babawa jo Buya Sayuti Khatab. Ah, kecek kapalo SDM ko, "Buya, Buya, bang ko bisa jadi ustad je." Baru itu, Pak, Buya ndak sekolah dah, caliak lah. Nyo paragon fail ambo ka ambo, Buya baca tulis ni. Yo dulu masuak karajo mangkek semen, Pak, ndak paralu ijazah dah. Buya, bakecek kami manaiakan pangkek Buya ndak sekolah ko, cek. Ambo ado ijazah pesantren, Pak, tapi swasta. Buya kan ndak malamar karajo doh, Buya lah karyawan. Japuiklah ijazah tu, cek. Ah, masuak ka Indaruang disesuaikan dengan PGA. Ah, lah bapendidikan ambo, Ristawardi PGA 6 tahun. Ah, naiak jadi pelaksana tigo, naiak golongan duo, satahun sudah tu naiak pelaksana duo. Iya kan? Naiak pelaksana satu. Ah, kecek Pak. Ya, di kantua awak ko dek Buya lah 3 tahun siko, Buya kami picayo untuak pai tes karyawan teladan, cek. Ambo pulang ka kampuang, Pak, mintak restu ambo ka biai. Urang nan malahian ambo. Nyo ndak ado babuya ka ambo tu, waang tu, cek. Ya kan? Bang ko pulang, cek. Ambo mintak doa, biai. Taruih ang den doa nyo nak, cek. Ko gak spesialannyo, biai. Ah, ambo ka tes karyawan teladan, hadiahnyo pai haji, cek. Ah, manangih biai. Pabilo awak ka pai haji tu nak, den doaan waang, cek. Semuanya dilancarkan oleh Allah. Dapek ambo kutiko tu pai haji, Pak Kamenag masih Pak Dalimi Abdullah di Padang, urusan haji Ustaz Naharuddin Lubis. Dapek ambo jadi ketua rombongan, bagaji lo 300 rial. Dapek lo tabuangan Tabanas dari Semen Padang. Kutiko tu 6.900.000 pai ka Makkah. Cuma kawan-kawan ko manyabuik ka tabiang jo oto personalia, Haji Bidin. Haji Bidin. Namo de Ristawardi, bang ko Bidin kecek kini. Bidan, Bidin ko biaya dinas. Jadi urang Kamenag ko Haji Bidin tu. Haji, ya, di. Iyo ndak? Ah, itu. 4 tahun ka pansiun, dapek jo di ambo jabatan Buya Suyuti Katap, Kepala Bidang Konseling Rohani. Jadi kapalo jo ambo jadi, Pak. Ah, begitu, kita harus rajin, harus disiplin, jan malawan atasan. Ah, sakecek Pak Ilmi ko, iyo, Pak. Iyo, Pak. Jan dilawan, Pak. Kok indak nyo pindah, Pak, ka Mentawai, cewek. Ini gom. Kapalo jan dilawan. Sadang kapalo cirik lai kareh. Jadi, a nan ka kami tiru sudah rayo ko, Pak Ustaz? Ulek bulu. Ulek bulu jahek tu, Ustaz, iyo. Tapi nyo bisa barubah. Kan urang taruih nyo pantak di ulek bulu ko. Masuak ka dalam dagiang mah, Pak. Diagiah minyak angin, tambah anguih-anguih. Tapi nyo sadar, "Ya Allah, ambo sabananyo ndak jahek, tapi ambo dek tapijak dek urang, masuak bulu ambo ka jangeknyo, gatanyo, ya Allah, sakik ka jantuang tu, ya Allah. Kalau co iko tu jadi urang zalim ambo, jadi ulek zalim. Ya Allah, ambo ingin barubah." Nyo kabul dek Allah, kalua aia ludah. Aia ludah tu babanang-banang, nyo pintal jo tanduak. Tiok ari nyo pintal. Tabantuaklah kapompong. Balubang di bawah. Hanyo masuak ka dalam. Tu instruksinyo tu dari Allah. Setelah masuak kapompong tu nyo, Pak, ndak 30 hari, 40 hari, labiah lamo dari awak. Ka rumah bini tuo nyo ndak pulang, ka rumah bini baru. Iyo kan? Inyo aniang sadalam kapompong tu. Lah sampai 40 hari kaluanyo, baansua-ansua kaluanyo tu, Pak. Lamahnyo baru, lamah. Tapi nyo kalua tu baransua-ransua nyo basayok. Basayok, basayok, basayok. Akhirnyo nyo tabang. Lai bantuak ulek bulu je nyo lai. Lah barubah jadi ramo-ramo. Jadi pantun dek urang manangahan siriah baralek tu. Ramo-ramo sayoknyo balang. Kan sayoknyo bintiak-bintiak, rancak lai bakilek tu. Ado tu bantuak biludu, Pak. Ndak ado sakik awak dinyo tu lai. Ramo-ramo sayoknyo balang, badariang bunyi cingkariak, banyaknyo 44, raoknyo ka bungo juo. Indah carano bukan kapalang, badalam konjang kanso balariak, talatak di ruang tangah, barisi siriah salangkoknyo. Sampiran pantunnyo tadi di sampiang ramo-ramo tu rancak, aluih rancak dipandang mato, karajonyo rancak lo sudah tu. Manga? Mamindahan bibit bungo jantan ka bungo batino. Bungo ko kan samo jo awak tu, ado nan jantan, ado nan tino. Kalau awak kan diagiah dek Allah pandai bajalan, bisa manuruik pacar tu. Kalau bungo ndak, ciek tumbuah di ujuang gurun, ciek tumbuah di padang baru. Cinta mereka bersemi. Tapi tertahan. Ah, inggoklah ramo-ramo tadi di bungo jantan dengan takdir Allah. Lakek bibitnyo, painyo ka padang baru. Inggok di bungo batino, maka nikahlah bunga tadi. Terima kasih kupu-kupu, engkau telah menjadi perantara pernikahan kami berdua. Hati kami itu sudah lama terpaut, tapi ndak kesampaian. Ah, karajo ramo-ramo tadi lah sudah jadi ulek, menghubungkan ndak mamacah karajonyo. Ya kan? Ah, berapa indahnya contoh yang diberikan Allah kepada kita. Ah, itulah nan disabuik dek niniak Katumangguangan, ya kan? Panakiak pisau sarawik, ambiak galah batang lintabuang, salodang jadikan niru, nan satitiak jadikan lauik, nan sakapa jadikan gunuang, alam takambang jadi guru. Masalah parangai baiak, baguru kito ka ulek bulu nan barubah jadi ramo. Caronyo baa tadi, masuak suluaknyo 40 ari. Nah, iya kan? Ajan ditiru baruak bacamin awak urang Kemenag, lai tadanga dapek tu. Itulah bapak-bapak ceramah kito pagi kini. Ambo doakan adik-adik ambo, anak-anak ambo nan mudo-mudo ko salamaik karajo sampai pensiun. Nanti kok mati husnul khatimah. Sabab sasehat-sehat awak pasti mati. Dan batamu kito nanti di sarugo jo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ado sawah ka dibajak ciek lai, Direktur PT Semen Padang, nyo manikahan anaknyo ari kini, ambo dimintak magiah nasihat pernikahan. Bapantun ambo ciek dih. Dima jalan ka Batu Busuak, ka kida jalan Koto Lua, di balakang Batang Kuranji, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo ambo ka kalua, lapehlah ambo jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Kalau ado nan salah tu dari ambo, kalau ado nan bana tu hidayah Allah. Mudah-mudahan ambo dapek hidayah dari Allah, jan disumpahi ambo ndak. Tapi ambo wirid di Jawa Timur tu, Bu, a kecek protokol, kito doaan se Buya ko sehat yo. Amin, kecek urang 600. Tu kok nak mati jo mungkin lah. Banyak nan lain tu. Kok ado nan ka manyumpah urang nan kaji ko, Pak, ciek-ciek, tu dalam ati lo tu. Nan ka mati lah Buya ko capek. Tapi ambo yakin, adiak-adiak ambo, anak ambo di Kemenag ko, ndak ado nan ka manyumpahi ambo ko. Ndak ado kan? Alhamdulillah. Lah, Indra, payah lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.